ke na le tshepare re ntse re le mmoho maqhubung a rona a re na le ona 89.7 99.3 90.7 93.6 MHz www.moafricafm.co.la re tla lebala jwang ka mo Africa Radio Television jwang re ka lebalang ka mo ka ho mo Africa Radio Television metswalle ya rona ha illa hlalo tsena ke reng jwale ka ha re diela be ke na lena la tsetseta ke a tseba hore hona le ba mamedi ba lena lena le ba batjha le ba tlhahlaha mme bohlokwa ke hore le phamise hona le tsona ha o ka pa hore ngole ka mona ka mo Africa Radio Television o ke mametseng ke le kuntala ke mametse ke le sebakeng se itseng ke mametse ke le kae mme ke tla thaba haholo ha o le jwalo mme le maikutlo ha o ka ke yena se bile ke bone hore mmangaka Mokoena Motale a re dumela ntate sentse ke le mametse ke a tseba o Africa borwa ha sa phamisa le tsona ha itena a re sentse ke mametse a o banna o tseba hona le nako e tla re ha le teng mona o tla go iponahatsa ho ta utuna wena Motale mohlang o leng teng hae kwa ke tlo bona ka nete hore na ha ona kena ba itshudi mane go fumane seo o ka se kgalang ka mane botsitsi ba o boholo re lahletswe ke dipolelo nyathi ya re sa tseba ona ba nna ho no etsa le jwang ka dipolelo nyathi empa ba bang ba tla hlaella ha ntse o tswela pele ngwana Masupa o se o le teng e teng se ba ka la advocate Thwahla o na le advocate Thwahla mama go ja bobe di agenda tsa Dr. Dipholo di kopile bookamedi ba ditšhankana ho fuputsa ka botebo tlhokofatso tseo Dipholo a reng o di etsetswa ke makonstabole setsing sa tlhabollo ya batshwaruwa kopo ena e latela hore ba buelle ba hae ba hlae ka pela lekgotla la Magistrata tsamai ka la bona la beke ena ba lla ka tshwaro empe ya motelli pele wa mo aga wa Pompo BCM ntate re a amera naneng la tshetsetsa mo Africa FM ntate ha ke re utlwe diphuputso tse le lebelletse hore di be di entswe ka hara matsatsi a makae ke a le ntate ke dile tsebe le ba di ba ha ke yana ya ho wala ke tsa ba wala ha ja fara le ba ha ja ka fara ha ka au pe pindat wala ka fara ta ile ke ata o ko le ka tso o tlo go ke se ra ara ta do o sa ja ke ga se ko ni ko ba ya ta ja ba da ta le do mo a o ka ha ja le se ra ma le bo do ke ra ha o bua ka ke ko fa zo o bua ka ta ba o to a se di ntate ha tla ke re tabeng ya pele taba e hleng e bue mo bana ka go tla ke taba ya weng o la hlahisa taba ya leino la hae o hlahisa taba ya ho se dingolo ntsa metsi ha na o hlahisa taba ya dijo tsa hae tse ileng tsa tseneng di tshelwa ka phoshwana eno ya mohlome kana ba pela ke sipi ha re tsebe ntate mme e bile kana a di kopanyetsa le morao tseo a ile nna a di bua ho hela bana o ile nna wa nyenyatswa eng ka mona ka mo ke phelang ka teng di ngata haholo empa ne ke rata hore re nke sehlopha seno se di jwalo okay da ka le bo ntate ke hola le ba so bo le ke le ga le tse ja advocate Thwahla go tla ile jwang ba ntse ga se le tsa so Thwahla ke bue ya bula di tebe tsela ka botlo ba fara tso di bua ke sebetsa le advocate le supi ka botlo re dira sebetsa ditaba tsa bana le go kotela ka Dipholo hore a lo kolle ka ditaba tsa bola wa Speed Trials Court Act ha ditaba ka sotho ka re o ba go hloka kgona ha go iphethe go tla ga ebe jwang boslomo ka fara ke bona o e dintse go eta bonnete ba hore go a kofiswa hore di yawe di ba ba ka treyana haholo a e di yawe tsa batho ba go bona ala ba tseba ka bo ntate wale ke taba yo ke se sebetsa la le hore ba hona re se taba tsa ba le ha ya la fela ke tsile la go yane yo go go taba yo ile di bueha go a de alla ka hore ba ba le ka sa tlhabollo ba tshwauwa bo a tsega le fara teng ha jwale alla ka go bona ala gona le
ga se e ka ye botela ka mo a dira tsa teng yenda be taba e re ga e kera le yona ga go itleketse sela ya se fokola ga e kera le yona ka kgolwa ya ba ba le puo le se jwalo ka maemo a a hae empa ga le qetello ke bontsho re ya ga tla go bane ba ile ba qetella ba bo fetoletse sebaka seo a dula go sona ba bo ditse ka moo jwale ba se ba bo isitse ka qayo jwale ba ba le ke ya ditaba tsela tso bua ka tsona ka kofele ho ile wa etsahala hore ha ya wa etse tsela pele yo e le ya ba kgona tseba ba be ba go ba tle ba utlwisise hore ke ye yo botšhotšhisi bo le bolla ka gore bohlotho ithabai a itokolla go yona yeo eno ya hae ya kopa go lokollwa gobane ba na le tshabo ya gore o na dikamano o na le dikamano le ye moo yo go ke pitithabae yo botšhotšhisi borei yeo tsela tseo tate dipholo a tsela koswa ka tsona o na le yeo o itwa go tlologa a banang le yona jwale dikgang tsa jabe le tse di etswa ba ba le go tle ba le tlamile gale jana go ya ba ba le go tsega le boemo ba go katela mo go go tse tsa dikgang ke bo e le gore ga o tlo tswa pele botlhotse itholo o ile a kopa ka bo ro ga le go tle gore o bonagala a sa batla a tetetsegile ditaba tsa tlholego jwale a kopa gore a fiwe monyetla wa gore a tla tswaleng lekgotla le dira phomola gore a fiwe monyetla o le jwang empa go kgutleng wa gona ditabeng tseo goba le gona ga la ga tswa kao fela ke bo a ileng a fitlha jwale a se a re tlalegela ga le babuedi ba gae gore ga morago go kopo e jwalo e tsuwe o bona hetse jwale ha le go tla le ema kana ke ke bontso gore ke dira tswa pele ga ba bukedi ba ha ga tswa pele ga botsi ka bo ba ke re bele o tla ba tse a le bitse ke batho bane ba mo le ke batho ba sa tla bona ba tshwao bo la go itse tsa bona tsa tsengele go ba bona go ba tsa ba le ra o tso go ke kana ga tlhaga tswa pele e le go tabele ga se tabe tsa go dira bona ka batho empa o ile a bolella go le go la bona go ba la gaje le taba ya gore ka re e be se gaje so ba le ga ba ka ba ha empa o ile a bontsha e re go jwale ba lo fitse re botlhobo di bontsha e ka di bo ba ya ka gore jwale taba tselo tsa ga se tsa boere ga go taba e ya go kopa ona sa tla go ke tlhalosa gore ke ka ere se le bo tete bao ge ya re ha di taba di shera tsa tsa tla ba ba ya ba ka kopa lo khotla se o ga ka taba tse le o ya di tlhalosa tla pa gola ya pele ya ile ga tlhalosa ke ore ya go jwale o bidele taba e ya bo so ya lo ba ba je ba shira di tibalo e ba ka ba go bo o ile a bua taba ya gore la go ya le ga fetolelwa ka boga yo wa le ga tsa di go ga ba di jo da hae di le tsa tshaba ka se sepa a webe a bontsha e le dilo la hae la le shebile go rala le shebile le gore ha le ka go kopara le lwana da tsa se le pela ha dire ya go ya ka bo go ya tsela ka le tsa tsere ya ba go fubara go la le le se le tsitse a re bothata ke bofemba dino le tsile jwang go no etsala ba a re dino lela o ile go ba le go se utlwisisane le ba ba ka bolo ba ga ba bitsa ba ga batho ba ka bolo ka tlhabollo magana ke ba tshwarwa mo le yena ka pakeng ni ma costa bo ntate se re bua jwa motho wa tatse bo yena wa da bo tsa go ya ba lo su utlwa le ka ditaba tse di tsa bo di bo le costa bo le di ya ka tella le go sokofantse ha le ile le la haele tla ke tlhaloso ya da ga fa yo a bonate yo le ka lo go tleng ka bo lo tsheba ba le ka le tele tsa tse tshabisi a ile a di yo
lekgotla ka nnete le ile la bontsha e le taba e fosahetseng ya ba le tshwara ka batho ka gola a go re tle go yona tabena o e buang lekgotla la e tshwara ka mathe ya ba taba o e fela mo leino la motho a le sa leo ha ona taba eno ba empa re bua ka ena hore ke engwe wa tokelo tsa mantlha tsa motho hore a tsamaye a lontsha metsi kapa a bele mogwa boikgutso ka tsela ke tla e beya ka bobebe bo nna ha re qeta ho itshwara ka mathe o ile o fuwa monyetla hore a tsamaye a lo etsa mosebetsi o la tama o etsa wa tlholeho ke bo jo e bile le taba ena ya re hola le taba ya ho sutisisa le bona bo ba go sa bona ba ga la bo tsare o ba ka bo tsere ka ho la tsa go pa go tsa o etsa ha ba ka ba hanela go ba ile ba bo feletsa bo ira ba taba go mala fela ba ntse ba ya go la tla ka bo kwana ka ka tse e le hore ha o ka ba ka tella a tella sa o la ya a ba go le da go de di bua ka go tlega bo ke na go yo la sa go tlile ba le a sa le ka go tlege go tsela teng fa go la taba e re tshwetsa re tla yo le ba ka la go la tla hore ba go tle bona go tsheletsa ka taba ya ditokelo tsa botho mme motho mo le mo ha le go tle mo no ha o lo motho e ka nda le pholo yo e leng re bile ha so ka ba a tloa ha so o ntang ka ile mmela lo fela ba jwa e le gore ditokelo tsa mantlha tsohle di o tsana le tokelo ya tsona mpa fela tshetokola ya mmueng ile ya motsamao fela ka go jwale go tsa le ka tsama jwale ha le go tle mo ro nnete e sira le tokelo ya hore ha utlwa ile se fela yena o motho le mo ha le go tle mo no tla sa bua go feta pobo ha e ba hona le taba ya tlholeho ya soka go itipisa yana go bubile ya ka ka wa ha hona le tlhoko e se ka pa e se yo anang le yona ke tokelo ya hae go ga ka etsa kopo ka pele go tsa go tsa ile ke kopa go holetse a ke wa mkuta ona ke ke ba ona ba go tla go sa go go tla e tlile la la sa ga le mala ka matla ya gore ba ka lete ha se re le go tle mona motshwaro ha le go tle mona ha hona gore e kara ha go lo ha sa e go go tla le dintse ba le go ka bona la go ba le motho a ba tla go ba le tshitiso ya gore ditaba di etsa ha vale ke bo gore taba tse ne di bua na go nyo go no so go ie para a ditle mo le ba we se di ke tse di di tse taba ena ya taba tsa ka siti tali ino le tside taba ena ya dijo tseo a re di tsa tsaba ka setse kana go eno ha ga le go tle mo e ne se yona taba e ne re ya le go tle mo yenda ke ka hona bona le taba ena ya go jolo ka ba bueli ba ke bi ga lo ba gona go selo mong go disa taba ya boditsi ba hae ka dina go a le sitsi ka fa le go ka go bona gore ditokelo tsa hae tsa mantla tsona ha di ke ka hona ge ya ga qetella ge bua tabe na gore a jolo ka ena ya hana la ka go teitse ba gase ena e leng go tshela ha re bua le sitsi ya ba ya emisa jale ena ya le ena ya tabena ya se sepa nete le so ga taba e o re ntelang di gato tse maatla ka mo jale le gona le tsela e taba e re ga itisa mona go to tla re yetsa ke ya go a dire le ke taba e bua ikena e le motho a le mo yo bonnete ba yona e ge ke ga be re se re tisa ha so re hanana le ke ka hona re neng re ke tla wetse jwale go kopa setiso gore le sona se ke se thusana ka gore se tle se etse dipatlisiso ka taba eno gobane nnete jwale ga wa nepagala gore ha motshwaruwa e se se le ntate dipolo ofe kapa ofe ha le ka mono ka setimi sa tlhabollo wa batshwaruwa e be go ka bonagala a le matswa ka tsela efe kapa efe go ka bonagala thepa tsa gae tseo e leng tsa gae ka mono jwale di ka tsa fafatswa ka eng kapa eng e ka etsang gore di qetelle di mo senyegela ka gore a se a kgona gore a di sebedise mme taba eno ga e ba e le teng ke taba e fosagetseng ena na ke batlang ke etsise
mme o e leng gore e tlile setsi e tla tla go go thusa ka tsa dipatlisiso tsa teng e le gore ka ditaba tseo ba tlang go di fumana ka moo re tla bona gona e tla ba ditaba tsa mofuta ofe tse tla re thusa go jale e tle ga re eletsana le ene re bone gona gape e ka re yang kwang ka mang kapa mang ya go ka gona galang a nne ya ditaba tseo e tle e ka nka nako e kae bonyane gore e tle keteletse mohlomong e ba re ponaletso wa tseba ga ke batle le gore ke ya kwana le kwana ke la ka bona ga tshebetsong ya gona le makosta bole ka mono tla ka bokamedi ba bona go tla diofisiri tse fatshe ga ke batle le gore ke tle ke ba senye kapa ga se le gobane ke re dira ka difahlo tsa bona nnete fela eo ke e tlhokometseng tshebetsong ya gona le bona ke batho bao e re ga re beya tala ka pele go bona ke eng ke bone ka nnete o tla fumana ba e akofela gore ba tle ba ketelele ba hlahisa moelelo wa yona o e ka bang o nepaile ko taba ya bona yona ga ba kopile ga go etse thuso e itseng ba e ya gona tjhe o tla ketelela o kgotsofalla sephetho se ba tla tla ka sona kapa ga o se kgotsofale ke nngwe empa nnete a ke batho ba senya ka gore ka ga taba e buo bona e o bona ba sa ikelefo e ba taba e fellang fela o ke dumelang gore ditaba tsena di etsetse maobane e ne e le Labohlano di etsetse maobane le la bone ke Labohlano ka jeno ka Mmanta hoseng re tlabe re entse puo e tlabeng ya ka mono go kopa gore ba thusane ka gore go fuputse ditaba tsena tsa phedisano ya ntate diporo ka mono e le yena le makonstabolo a mangwe e le go tlhokomela gona nnete go ntse go bolokegile gore e be go ka moo mme ke na le tshepo le tumelo e tlileng ya gore ka pele ka tla re fa karabo ga ke batlo go tšha ke beye nako gobane jale e tla be tla ka bona empa ke nagana ga go tse lengolo ga ke nane beke e ka felang e tlanye ka ya fela motlho o mongwe ba se ka ba re bolelela gore na ba ga kae kapa e seng ba ga kae ba ikemiseditse gore ba tlo tla ba etsa jwang go bona gore ditaba tseno di a sebediswa e raga se taba e jabang ya tloa basala gobane re ko boneng a ke wa tloa Lesotho mo ga re tsela ditong re se re na le ditsi tsa tlhabollo ya batshwarong mme sepheo se segologologolo sa tlhabollo ke gore e tle e re ga motho a kgutlela setšhabeng a kgutlele motho ya lebeletseng gore a ba a ena le mokgwa wa go empa ke re go tlhabollo batho ba seng ba tle o ka reng ba se ba hlotswe jwale Dr. Diporo tlhabollo ka o tlhabollwa batho ba seng ba hlotswe empa setsi seno ka baka la boemo bono ba taba eno eo se fuweng go bolela gore ga o bolele gore jwale bo tla thwe ga ba soka ba tlasa lenane la bona la tlhabollo jwale bona ba tla ba go tlhokofala ntho e tla go retlhe ka ba mo e le gore le ba motlho mongwe ba a jere ka moo ga e re go hlabollwa batho ba hlotseng batho ba ka moo e mongwe ka etsa gore le hanyeho ya hae fela e be ha so a ke wa go so ile ga ga lebella gore e ka ga ka tswa a sa fuwa yo la sa ya tlasa la bona la tlhabo e be le go lwale o na tshego ya hape a igere e bile ka ba motho a tlang a hlabile le go latela puo yo e ba ngona ha kono metsi advocate ha kono metsi fela ka mara metsotso e ka bang na be ke bona hantle e ka bang o ba ke ka mmarakeng ka mona ka mara metsotso e ka bang mene ngwana ba sopa ka go tla lwe ngwana ba sopa no metsi ka mono ka gotla mamedi ke tla ka mmarakeng tabena ke batla go tloka maikutlo ha ona a tlo re mo ke batla go tloka maikutlo ha mamedi gore na tlo e re ke tlhaeka mona ke tla gotlhe Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka ba 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, tee ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmupi a potilwe ke tlholeho, dibaka tsa
tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho hlwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga. Letsetsa 2700 5453 kapo 5856 8358 ka nako tsa mosebetsi. Ya dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo. Haeba karabo ya hao ke ee, nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 80001111 ho fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang: kgatello ya maikutlo, tlhekefetso, tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi, bokgatjhane ba dilemong tse tlase, ditaba tsa thari le thobalano, mofetsi wa molomo wa popelo, tshwaetso ya mafu a dikobo, HIV le tse ding. Tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu. Se ke wa salla morao. Thuso ya mahala e teng. Re ya fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Labohlano dihoreng tsa tshebetso. Letsetsa 80001111. O emetse. Hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya ECPAC ka thuso ya PEPFAR. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena, ba ka ikopanya le bookamedi ba se a le moya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona, ba ka fetela BDRP fumaneha number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlana. Letsetsa *111# ebe o kgetha option 8. Kgetha e nngwe ya di-smartphone le thathammo ya mehala eo o e qualifielang. Tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng. Ho tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 14. Kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso. Lata mohala wa hao mme o lefe mokitlane o salletseng o ntse o sebedisa. O fumana le data, calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi. Etela shopo e haufi le wena Vodacom ho lefa mokitlane o salletseng ka tjhelete. Kapo ka sebedisa mbisa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa. Se mona motho e Lesotho Space Network. Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke. Mohlwatshepe, moroboi, metso ya difate le tse o sa di hlokeng jareteng ya hao. Monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1200 fela. Ha ile tse hlano tsona o di thola ka 300 fela. Letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234. Ke re ke 64001234. Selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mme jwale he tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ke a pheta ke re tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ena ke pheko ikgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi. Pula Madiboho Omega Oil e beha tswekere taolong, e phekola lehlaba, e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress, e fedisa mokgathala, e fana ka boroko, e hlatswa pelo, e hlwekisa diphio le senya, a thiano le serame le teng e bapale ya maobane, e teng thusa bakeng sebete bothata ka mpeng, ho seng kwaleng hantle. Moriana ona o matlafatsa mmele le masapo, o tsosolosa sesola sa mmele. Mokgwa wa tshebediso o no kgaba 15 minutes pele o jwetsa hoseng. Jwale tseba hore moriana wa Pula Madiboho Omega Oil o tla e fumana hohle ka rona Lesotho, mme bakeng sa mokera botlalo kapa hona o kenya order o ka letsa kapa romela WhatsApp le bontsha 64001568. Jwale he Basotho ba heso ha re ne Pula Madiboho Omega Oil e le hona
go le re phetse hantle mmeleng. ha o tsena ya mamedi wa Maafrika fa mo re bela re khutla pepe ha se re fitile mona ke rata ngwana Masupa o sotlile advocate hey taba tsena ditata advocate ka mo a ditlhalosang ka teng advocate na hona le mokgwa hore ha ke tsebe taba tsa mahola ko wena tla re thusa ntate motho o bona ha ona mokgwa hore ke reng ke ditaba tsena le ke re di bua ka nako le ngone re a bua o tlwana go itse o tletse kana go itse re qete tsena tsa ditlhokofatso re tloe mona re batle tsena tsa go kopa hore a kampa a belwe a ntsetso ka ntle taba tsa o tla nna tle ha se motho wa balea gore ke di bua jole ka nyewe tse potlakileng wa tsena ana le tsena ka go mo ka o ke ne e se ditire tsena tse he sa shaba atman na hore dikomo wale ka ba re tsene hele di taba tsena di ke di se ma potleng he ne re se di le fera hore jelo ka tlhabolo ana tsaolo ke ga lo ba di se tsa mono o bona taba e ke o ya ba tshwarwa ba se ba kentse no kaofela mme mo e bang go bonahala jwale e ka gona le mo jwale ditaba di sa tsamaya hantle ditaba tse jwale di tlhoka gore di lokiswe e le gore Dr. Diporo nakong ena yo go tla lentseng le la e tlo ga be ka moo a be ka moo no empa go bonahala a bolokehile a tshetse ka phoso empa ka o tisetsa gore boemong boo jwale go ka wa tlhokomela go taba ena ga e fumane thaolo taba e tla thaolo e re tla batla thaolo ga e taba mafelo le khotla go ntse le sebetsa ka lona nna nna mo nyetla go le tlolo di mo jwale a tshire bona ka khotla ntse re sebetsa ka lona na go bona ya tsamaya ntse re senyela ke nako jwale re lokela gore ke re tlo go gota ka godimo mohlana re ka sebetsa khotla pele nna ke ratile na ka lapeng ka mona ha o bona taba di a tlhola ka lapeng ka mona ka ka nokong ka mona ke mane motho ya moreneng mo kana lela go tlhola re tla kala ma we mo bona wa ya ke na ke re ke dire be le bolo sa tlhabo mme mo e bang e tla ba bele ditaba tsena tse wa llang ka tsona di etsa o ne ka bele taba e ke diletseng ya hore batho bano bao ba tshepetseng hore ba dise bophelo ba nete dipholo nakong ena jele ba hloleha jele ya pele ke ya hore ntho ena eo re tla be re etsa ya hore ka go bua le bona tla be le tlhokomediso go bona hela ha wa na bala gore ebe ditaba di tshwere ka tsela ena lisang ba mo bona empa ha o ka bona hala jwale ihle e ba se boko sa gona a se ke di tsene ke teng jwale mo go tlang ka ditaba wena re ke motho wa mo sa ka ha se mo lo aka ere mohlomong ke tle ke re buile ntlela hona taba yo ka reng a go ke phethela ka yona ba me ba ikwisise nna ke tla re buile tle ke go tlole maikutlo a bona ka nna ena ka hona taba ya ka eo ke neng ke batla go ke bontse ke a gore magotla a gona a tla re thusa ntate empa boemong bona re ntse re na le tshepo ya gore bookamedi jalo ka re ga bona le pele ba se tlhabololo jalo ka re ga bona le pele ha re ne re kokota go bona ba sa be le sisitheo la gore ba thusitse ga go ditabeng tsa mang boemo ba ntate diporo ka kotlong ntse re na le tshepo go le gona bele tsena e tla re gata bena re e beya ka pele go bona gore ba thusitse ba tla etsa o tla nka dikgato tse nepagetseng go bona gore di etsala gantle e le gore e tle e re nako eo nete dipolo a ntseng a lwanela tokolo ya gae ka gona ga diagente makgotleng e be le gore bonyane o ntse a le ka mono empa botlhe kao fela banka ena le gona le ena re na le tiisetso e tileng ya gore o bolokegile ntate ga lebo ke a leboantang
mamedi hle shebana go ke re shomela metsomedi la metsotso ka mora ya borobong a go ke ba bedi ba raro ge tse botsola pele ka ditaba tsa gona kutlo rena tabela le utlo jwang wa utlwentseng ka meeting ya nka dibopego ya fapana nako e kgololonyana ngwana Masupa wa ntumella ka paretsola pele a tsoje ja go kwalla ka mo nka ba bedi fela seba ke ba bedi ngwana Masupa a ba bedi fela jole ha se ba qala ba hlamo se ke bona go feta le show what se ke bona go feta le show jole le pele ke nka ya mo a mo hey yera ke tsi empa e tle yetse tshila ngwana Masupa e re utlo ka mona mamedi dimela bule wa adwa tsanga dare bu tala gente di zo ga mo ga obadvano bo di ma ko abo ndadi no a tsaga mo ira ro go ga ana on ka na bu ti ri an ta tula mona mo la ka tsaga le mo ka to ata ba ti tsara mo aga wangana bu ti ri ga jan tsaga mo na ba wa swa awona tsogo me ro ka tsele ni tsele mami ti ya le bo ke maikutwa anda te pule thotla ka eno ha se ya ngwana Masupa ha se ya Maafrika ha se a hlete dumela o buela fatshe ntate mokaya di tswana la jwale a o hlakile mkae ta dia o tla se aka o kena ku di mana mo ta kuna mokaya wa mo ya wa mo mo ke ko ke mana wa ka na go na ntsa ba twa jing una le ntsa ba twa kwe ye man sa ba ta ki mo wa ga ji la kwa sa o le so to na yalla ja ko te wa to wa no mo ga ki la ka na ga ji ke ma ni ta o do thusa na wa fumane da je de le kwa ke ale bua mkae da di ta le ngena ya na ka ko ante wa bona la wa ka na ka ko ni ka ka ho to go la pera e tanya mo e tu ke la pera e kana ya le lo go e le mo pere ba boy vela kana ku yinu baba ha o se ba di ya le mo ya mpono mo ne ke tenyela ya na ha bantimba dilaelwa o ke dule mutso wa na boyane a o peta abangwe mo bangwa bona ile ba ke go tsona ba halelang ke ba mo tsa o peng dire na ka bolu ile ke sa tsweng ke batho bona di tsa dileso ha di na di kompha molao o di dileso mo go tsotsa molao na itsena o tswa di no la motho a ya tsena di no ba mo go ka le re le tsela ka mate ha le re o bona di no le o le a patala ha o tlo bona hora di go itse di tse go re go ba tsara ka o tsere bona di go tsa nyanya di tse tse na di etse tsa ba ba bona tsela e ya gronka ena na ho nkwa ile motho na di tugela tsa tsona ha di ha tsona go yebe tsenya e ile ke ntse ya ka le kale yo go a le la lwa ka teng o sa tswa motho o sa le tswa motho o sa e tswa tswa ha tere ngane bolo o se di tswa inga na e fa la ha o lwa lona ba tse ba etsa taba ena ka po ba tsile mara tsoro ba tswa ba tlo tse ile tsa tsile ata le di tswa ke mo rena o tswa nyane ka pele go le mo ga mo ka ya re go tla tswa ka ka bena go go ka le jalo ke le kwanda ngwana Masupa ke tla ra ora kwe ga ngena ka tula fitisa tsibiso ga tlo ya ngong ha o jolo ngwana Masupa e tla ga nta fitisa ke tla be ke an tlhenyane no mo go jape wa o jolo ngwana Masupa wana ola ha etsa jina ngwana Masupa ba eso me kama ore na le tula fitise tsibiso eno ya ntlenya pele le boang kompi wa kupa ke ara mabanta maseru o se ba kwa ka mosadi wa hae Maritumetse ya hanang ka tokomane ya mokuku wa hae re tla ke go tabatse le tla bantswe ke manna le mentse le sebetsa hantle o tla startung kapa le nena ba monna le mosadi ka pantse le monna le mosadi ba tla le tsa tabatse tabatsa ba la pa di thata ba tsaba ke go pomjana bitswang disuwa bana mo rona no ka eno e bitswang khopolo disuwa ona ya buntho ile wa re ha ke re tabatsa malapa di thata le nkutlo mo na go disitse o wa hlangana ba batjha
nyala ke tla kopana le rona le jebe mathata jalo ka banna le nyala se papadi ana jole di le tsara tsa monka le ena tsa mmella ka thoko ha re sana le motho a bitswang kgopolo mona go buwe di suya ka mwana twa ile ka teng di suya ka mwana twa ile ka teng baiso hai ke tla utlwa mwana Masupa ba ta ke tla ga o ka tse tlo ga mona mo ala o thutse fela ku a re fete lati na kwa ile na ba go ke ape o so ile teng ke a tena intati a o be jwa a go go tlo na tele bang kompi go tle mofumadi wa hae mma re itumetse kompi a ke re mathejo la ka se ke o rapaletse ditaba tsena ha ka botlo le tlo go na tele bang ha a tlhalosa tsena ngwana Masupa Sebaka wa ngutwa ke a utlwa ke na le ndatele bua kompi je ndaro kompi ndati nanza lule mmone mufumadi wawo ndati una nda kwe ka elsa lule mmo nka ga tsa diwa ka jesa ka tsa go kae wa o sa mtse fa sero wa re ke ngo ke batla go tlisa ona ke tsa tsela ka mo nta manta o tsa ba la bone ba ke ma tsa ke matsatsi a supileng le se mmone nda o fela ha re bua taba ya gore mokhukhu jwa bothata ke bone bothata ke bofe wa gotlela ngwana Masupa le wena o eme hantle ka nnye le ke se boutlwa fetola sebaka ntate ka moo ke ka wa hlaka yanda de ke ka le teba de hantle go tlo go gona go dihla go gona go itsa hale me ke nyena e fedile nyena ona si ile ha khwedi ye re gatang ho efa ona fitla tswa kae ndate ona fitla tswa kae no fetola sebaka o tsogotlela ona fitla tswa kae ha ke tsebe go ma da ke taba ja thi ndate ke ba fitla mosadi o fitla ka tlung jwang jwale o le motho wa monna ebe gore ha o se bona ona tswa kae ha o mo botsa keng ke bona ba wa ha ka ona lo wa ka mo fa ka mono wa ja a etse jwang ndate a go tswela ka ntle mona mo ntse o buela teng ka tlung ka mono e hle maqhuba na o latola yanda ha go tswela ka ntle go hlelle mo re tla utlwa maqhuba a utlwisane re utlwana nne yanda da ngwana Masupa tswa le wena ha a sa tswile tjena o tswa fetola sebaka ke didinga setulo ga o kwana ndate nna ja uku fela ke na mosadi wa fihla ha o mo botse gona o tswa kae ka mogana go telele o thola fela taba di fela mo ndate wa tseba ke go tsa ha dinya ke seng ha polo go tsa ya mo hata ai za lo nya la ka mo ya stoko lo wa tsa stoko go lo patala stoko hola ya ba go ke ga tlowa a go ke utlwe mmamedi ya le monka ba bedi ke re tse bo dumellana gona re tswela pele ka para re ema hona mo ke utlwana ba utlwa taba ena e go ntse re buisana le wena go ke batla tla re ya mo utlwa le ha fela ntse a khibela jalo ka ha re mo utlwe ntlha tsa hae ka go fela ba jole e tla e khaswa gona hae ha rena khaso e hleng e re dumellang le wena ka monna ke utlwang ka teng dumela mmamedi na o utlwa ntle ntate na utlwa puisano ya ka le ntate ntse ke bua le ena ke batla taba eno e se taba tsengata mmamedi dumela ha utlwa hale ke re bana dimolele kwa utlwa e mongwe hape dumela ha utlwa hale ke khudima ka tsotsi o khudima ka tsotsi ya lebo ke nka wa utlwetela jwana o moeng ndadi e gwa ngana ke mangamo ndade ko era ngangwe Sebaka mwana Masupa
Eka wa hlaka. Ha ya ka. Oho. Ke batla ikuala na jwa. Yanda. Oh enda. Ke re khwedi nyene re geta ho e fogalo. Mohatsa ka ula a nyamella ke le motebetsi. Ne re go rentsa bo ma 3 go ya bo. E se bo ma 3 o bolele nako hora ya boraro ene o ma 3 no itlosa re bua kwa. Thank that le go re no ya boraro. Motsheare ka pa mo seng. Go re nya boraro manzimi. Manzimi yanda. A go lo batla stoko sa nama ya go ga jolo ka ntse re rekisa dijo. Ka nnete ya ba ke ya mo dumella wa tsamaya. A sa tsamaya ka nnete e be wile ke bona e bile tsa tse phirima ha tsa tse phirima ke tsamaya ke late fono mo tse di kenywa mello teng di tshaka ha ke fitla ke mo phone le hira o ka a re nna go se ke tsamaile ke mosebetsi how we are mosebetsi mo fumadiwa ka ebe ha o sa bua hore o ya mosebetsi o so o itsamaela fe a ne ke be ka o etsa wa ke na hanno go tsa ha o re mari ka mari dumetse ndate o re mari ka o masho o na le mashume a magago a motsomo o tsamaile ka bokae ndate o tsamaile ka bokae tšheltena tsamaile ka yona ka nnete ka ke a thetsa wa ke yena motho a nantseng a le theding ga ke tsebe na ke hakanyetsa kutlwa ka kakanywa ka ke nana go nakong eno ga na tsamaya o na itshwaretse tšhelete ya o tshwana le bo ma 150 nako e tlang dateng o bua Sesotho ka tsela e hlakileng jwale ke nagana jwale o kae o ntse a le teng o se a le teng ha re bua tjena ndate o se a le teng ntsa le fiyo ntsa tsamaile ke tseo ke mosebetsi o tsamaile o la khutla mono mana a itetseng a re ke mosebetsi ya ga ha se ya khutile ha fitla mona ke mo butsitse go jwale mona ha o no itse ya mosebetsing e ka ba jwale mathata ke nya ba ga mosebetsi mana o amana go itse o ba tuelo ngolo la boitsebiso e leng lona le nana la bogena la motseng matlo wa nteng jwale ya ba wa tsamaya o ya habo o batla lengolo teng le na la boitsebiso mme a sa tsamaile ile habo ya ba ha fitla habo o fumana motswadi wa hae a go mmatletse mosebetsi South Africa go ga ke tsebena nka e be jwang ka ntshwa ka la bentse ke potsa tsho a go ntumelle mona ena ke itwa tlhaso ya le na le ntwe le sebetsang e le kenyetsang tšhelete go gobele e le kenyetsang tšhelete ya le tsatsi le tšhabang le dikelang jwale mosadi wa tsamaya o re o ya mosebetsing o tshwere mosadi wa hao ke motswega hantle ndatwa ka e seng hampe ho a ka ba re a o sia gona mo wa re a ke a tsamaya ke lo batla mosebetsi ke nyemetsa go bjela keteletsang ka keto ya mofutong bothata bo teng ke batla o tlo bua ndatwa ka ha ona le taba tse ding tse ngata ka poeng ona sa mosebetsi mohatsana o na ile ntwe ndate ntwe tseleng e leng teng ho yena e ke bonang go bona bo ngata o so ile motshwara ndate o so ile motshwara ke motshwara ka mangata ka makgatlo mangata go le founu ka mahala ndate jwale ha re bua tabeng ya tokomane o hlileng mo e hlokang ya mokhuku ndate ntwe ke kopang ka nnete ke ya go tsela ka ntse ka lengolo le la mokhuku ba nako a ba buang ka mane ne ha le le siyo ke tla fumana ke le bothati hana o le lentse o ka ile ngolo leng le ntse ha mafam mazomo ndate na matsebu le le ha ba banta ha ba banta ke mo ke leng hana teng mosebetsi wa ka o mona masego kae ke teng ka mona ka stopong sa boemelo bona ba dikoloi ba metro e ndate ndate bothata ba ke bofeng jwela ka ha sa le siyo le batla o pakela ba ho finyana le wena jwale ba o pakela go mosadi ke o nyamelletse jwale o tsamaya o ye ka mo ka ha masepala ka mo jwale o kope thuso le ngolo le ha ke na le bothata ba kila ba kopana le a o le na le motho a bitswang market master ga mono ana le mmitsa
market master anda ntho mono hana ke manyi wa Mozulu United lena ka mo ka mafala mono yena a mona mara ke mona tlasa mo go tsumong ntse le tenga mo o sine ntse le tengeng tsheng ke se ke tspa eno kana go go bana sa ka mo tla ya tabatsong wa utlwa bona ba opsa tla go le feng go tsena da doa ka ditaba tsena ga ke tame go dikala tiro pele ka mona ka go sebeletsang gona le makomiti mme ke le makomiti a mpoleletse ga ba tla ba nsebeletsa fela ke tsebe gore longolo ke se ke tla le fumana ka kgwedi ena ya le motsena tsa go tsala ya pele ke tla be re gona ke fumana longolo le ilolo go latela ba etsiwa ka nako eno fela bua le mmare itumetse ntate haeba wa utlwa mateng a mpa o thusa ka lengolo leno fela ha se utlwa o thusa na o tla e fumana ka kgwedi ya pele bua le ena o mametse ke tsena tsepe bano mateng ya ntate me mare itumetse e se a mpe mosadi ya ka go e le eng ka juro ka ha o bile o se mpoleletse go ha o sa ntloka go latela boemo bo ileng go bona ba o mpoleletse mohatsa ka se ntlo ileng gore ke batla gore o itse wa nyalo mohale supi nna ha o sa nang pelo go ka e bua le nna ke kopa fela dintsaka e tsega ha o tsamaya ya mohale supi go moshanyane eno o tsamayang le ena goba ke a mo tseba la gona o dula kae ba o la nna wa nthetsa le ha o tloa mona nako ntse o sebetsa le firo mosadi yaka o mpolella gore o go bala ha foso kae ga gaitsedi yaka ke ntse tse ke tsebang ka fela go no sa go ba le modu o no ntse o go bala modu mohlankaneng wa hao yeno ana e leng gore ha ke tsebe nka dimollo go di tsela ka le scam le tsela le bitso ndate scam o bitso ke tsaka ka mo bitso ya ndate ke a mo tseba jwa le bothata ba hao bo ke bo bona mosadi ya ka bana ba hao ntshile le bona ke ba ka le wena ke bana ba teng bona bana mathata bana ke ba ka ke tla ba bona ha ke na bothata ya monyane o le modikai a monyane o le modinne ya ndate ke o tsama o tla le mapolisa ka no pitso account mono go mosadi ke no sile bana mono a ngwana le modibinne ya ndate wanyane ke ile go ana thamanga ke o ile wa thaba ya o tswentse ntle mo o ya ka motho ke ka gender e bitso ka gender C ka pa ke CGPU ya ndate ne ke ile ana ka tenya ba go thwe mosebeletsi wa ka mo no ka ba thusang ha yo o ile hana go mogale subukwana o tla fumana thuso ka mona se ke la ikapollo ntate re a le bua ka mona hle mathela le hapo la itaba re le buile ka nako ya ha o hle re maswabi ke taba tse o hlaitseng empa le tentse re batla hlakola mme mari itumetse e se ka tloele ka nete lwena o itlhakola ka ena re le buile go kwalle mahala ka nna ena thanginda ngwana Mazupa mari itumetse kompi o ntsa buletse mamatu ba jwale ha re mo fumana ngwana Mazupa e re tsamaya nna dirisa mafela o letse moriana ga fetsa ngwana Mazupa se re tla ntshwara ke na Facebook ya ka mono ya Marao Hlephe mono o se le tepele no Marao ka go fana le mo tsa ka teng tsela tsa tshelela nne ha o le tho o mo 34 go sia matsong a se ga metao tsa tsenela yona ka hle a ba sebetsa lena hantle tsela nya ka le tsinga teng a ba sebetsa lena hantle tse ke batla trainer ga ena hae ka pa motho ana a mo gotisa ka mazweng kana tse ke mmatla ha e o tse ke